Ayo, terus nama pura sulah barsaka. Aku lihat tang lai dong. Aro kangun cing liam mau terus nama bersingna. Cini parani no koroksa. Jius deporma, tam semua. Julia deporma nih. Jio dan dan. Bo Jio tamo? Jio dan dan. Jio dan da kaisa game. Bo aja go kaisa proyek sana bisiti baro jadi iman kah. Engkai bo tabuk gari. Bono mana nih bagai call kai hozak. Engkai ceng tabuk tang tonggo aguliwo gari naik nih. Eba tubuna nih. Engkai tini tubuh zaman no nama ya kena ada engno. Tobo tini tang kita go sokombar nah ini. Ceng tabuk parani simeng aguliwo omkai tonggo. Ini kami tabuk ceng omkai tonggo tulasikor nih. Engkai ceng tabuk tulasikor ceng tak tang tonggo aguliwo. Engkai nor ceng tamel punung naik. Engkai mana hingga to iko ayang basing nih. Ayang basing nih. Bo hingga oina rengjak bo no mannai gari engkai ceng tabuk thangi dong engkai yang ngotai logi tongbayo ini parani mang mojotono bebak no hangsal ni gerei sini kan nani borong mang no parani engkai ceng ta engkai to sakar nang bahe matong tine o gari ro aba ke mana ni kana oi sini tripura haste mo hai ro wase ponong yako sare belai bukan tong thoi tong ta man kangga ba mane sagote bo angko phaimai ngoda phan hai olo rogote thungui jidui man nan hai khaklai tate nang thangpuru rogo bo hai rogo thung abo bo jora time rok bo sakina ang thungpuru gangga to thungpuru gangga kuno dino ko salango kuno dino ko hargo beshirbag 37 সমং নঙ্গো ga 37 নয় ডিমেস জরি চল গঙ্গা আর লাইভ নাই অপিনিয়ন দিমা খাতা বড় কোয়েশন খায় গঙ্গা নিজে আনসার খাই মনটা nono je kol khai honai je nini gari mo hai ngi nang man kha hini sanai bo dino sahar jakha nang abo miyawo sahar miyawo gai nini ojora bo kha bo bai ma tong kha মানে বেলাই টংথক তো টং হাইব ন কিসা কনফিউজ ফাই টং তা মাটা মানো মামানি আবার তো মানান বল খাই হাইব ন বখাও কিসা কনফিউজ টং টং তা মানিয়া ফুকসা জরাবা মান হন সাদা খানো গে nang tabu mani thangkang kai to nini bokhate bo tong thoknai serungnai nang next time te bo nang omo hai kai thangnani te bo rungnani abo hino nini bokhap tongnai blana acha dam kai jang phai ta bo chini parani boro bo chalani nai tini khoroksa chini kaming amsani no mo hai kelai bo tripura haste bo tini top bu mungklai mani abno tei nela tam sarani mosum sakate belakana hambai tamang kai seng tini kaisa bhai kok tama jeng mankha je Jio cinema eba IPL tabuk soli tomo joton saimano Jio cinema bising tei bo IPL nai ajaga bo beba question phayo je mo baro busuk je 6টা ball ni bisingo 8টা sokka bujang no aba hero opinion gobang ma phayo angka abuni bisingo bo dikha je bini opinion correct mani bagai bo tini mane gari manai je kok sajak mani ba sahar jak mani angkai angbo saimia tini ano bo dara hisabe help sanai bini logi sing ma phaikya angbo ma phaikya te debes tongo te rustom tongo jeng bono help khainan bagai jeng tawa aguli go thang tongo saimia je busik jora te tamong no tawu se te jeng saimia ko mada man no mada manya thangnai saimanai ba abo hai gobang ma jaga no je man man nugui dong kai jeng bo believe khayoi no jeng tini nok no hoje jeng lamri tongo tai ko aguli go jeng thang tongo tabuk thangai malai kaugos potro tui phaidin saman ba tabuk jeng thangai document submit khai nai tam sa tam klai abo next no jotno nai tongni no nog nai manaba mani ba tamung nai abo olo saimanai engkai khabang tau tei boksong narong to strai sereng khare ka tabuk tai aguli thangai jeng nangkangkai Maruti Suzuki showroom bo habnai Jio office bo habnai jeng bebak jagano sang nai mane o je abuni bo bahai ke ngai ba manai maya abu sang nai lenai ba nok nok phunung nai engkai narok tak thamel ni bisindi narok thaiman nai thamel to sang ok gari no phunu kuri nai tai bini photo tongo tai bo thangmani tongo jeng abunu phunu kuri nai sini thamelo nai tonde joya gari sini kok tv ni mang pio hambai